Nahandi rok bubar bangmani phududu. Tam bubar rok bo naibagra di. Nahadi. Tha swngwi tongkha. Nahadi. Sera sini bai. Tam bubar bo tang bo. Jehe phududu phusram sai tongma khai ko nahadi. Sera thas thas. I kani chair bai tool ang oro rogo phaiwi pun nong mwrwk twtwi koktang rok swita. Oro chini pun adasa bo yang marani kinaro. Hwnkhe ang oro no koktang rok swi tong phaita koklop rok. Nahadi thas khe jotono chari di ki. Iko nahadi. Phududu jotono. Obo yang twi rukung marani twi. Iko nahadi. Thas iko. Mukri bubar ta. Iko mukri bubar. Omo khe chini wa rok ta iko nahadi. Omo khe chini wa. Ang bari guriwi wa kaitoni iko chini bari dorja iko. Omo khe chini bari dorja. Omo khe chini wa. Wa milik wa thwi ang jotono bari guriwi kaitoni o. Tei wa paina nangya. Omo bai ang bera dumbo. Tin powa bit. Narwk nai tongdi aswk nang sitwng. Ang nangno tei phunukgano hambai. Nahadi bubar phududu naithok.